tenemos este Mazda 2 Touring. Tenía un golpeteo en la parte inferior de los pedales. Aquí le bajamos la cuna, le descolgamos la cuna completamente para bajarle la caja de la dirección, que es este. Le vamos a mandar a hacer un buje en teflón en el torno para quitarle el golpeteo que tenía el vehículo.